Hey guys、プレイグラウンドです。ということで本日もスニーカーのカスタムをやっていきたいと思います。今回はこちらのファーストシューズ用のスニーカーにペイントカスタムをしていこうと思います。では早速レッツゴー。Go and try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up, got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up, then that be poking out them jeans. I've been sparking up, like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up, this the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up, they can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name. I pull up and I and I'm swerving. If a try to holler, she gon' curve him. We came from under rugs like a Persian. We've been staying in our lane, ain't no merging. Rapping like a ということでスニーカーのペイントカスタムが終了しました。今回はナイキのダンク SB にペイントカスタムしてみました。夕日をモチーフにしてペイントしてみたんですけども、このオレンジの部分とこのブルーの部分のグラデーションがかなり綺麗に出ていい作品に仕上がったかなというふうに思っております。ぜひ皆さんこの動画の感想をコメントまで書き込んでいただけると嬉しいです。またこのチャンネルではスニーカーのペイントカスタムをメインに動画を投稿しています。これからもどんどん面白い動画を作っていくので、ぜひ皆さんチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。Thank you for watching. Goodbye. Mode with the best though. That's a major key, that's a chess move. I'm your favorite G, I think it's best. Yo. Stop with all the grilling, I'm on jet fuel. Taking off, clear the runway, now they cannot clip my wings. Yeah, they soft, they ain't